Мостай Кәрим, Үлмәҫбай поэмаһынан өҙөк. Минең яҙғанды уҡығас, әкиәт тимә ҡоҙа, бына ул усаҡ янында сылғау киптереп тора. Урал батыр тоҡомонан Үлмәҫбай атлы егет, Совет ватанында үҫкән большевик затлы егет. Тирәләп халыҡ ултыра, уртала усаҡ яна, ситтәрәк ҡулы бәйләнгән офицер дулап ята. Үлмәҫбай йөрәк мыйығын ҡапыл тырпайтып ала, ҡыҫыҡ күҙен ҡыҫа төшөп, хәйләкәр ҡараш һала. Ул офицерҙы йыуата. Һин тыпырсынма ҡуян, хәҙер ошо сылғау менән ағасҡа аҫып ҡуям. Гөж килә ағай-энеләр, хитрый ҙа һин, Үлмәҫбай, был йәнлекте ҡайҙан таптың? Һөйләп ташласы давай. Яландырырға яратмай, тел асҡысы, теләге. Үлмәҫбай тыңлаусыларға ошо хәлде һөйләне. Һунарсы минең ырыуым, һунарсы ата-бабам, һунарсы ҡаны үҙемдә, һунарсы булыр балам. Ғәҙәт ҡылыҡтың энеһе, бик ғәжәп бит ул ғәҙәт. Һунарсыға һалыуыма шул ғәҙәт булды сәбәп. Хазина ине уҙған төн, йондоҙло, айлы ине. Немец ҡатыуҙа ҡалырға бигерәк яйлы ине. Значит, 2 еңемә, 2 туҡмаҡты алып, кәйеф өсөн бер көрөшкә русский горкийҙы һалып, күркәләнеп сығып киттем, ергә лә теймәй табан. Әйтерһең тыуған Уралға ҡунаҡҡа ҡайтып барам. Тегеләр яғына еткәс, ҡулды күтәргән булам. Йәнәһе рәтен килтерәм, хәйлә кәрәк бит, тыуған. Хәтерләп алдым кемдерҙең шунда ата-әсәһен. Һөрән һалам, Гитлер кимен, дөмөккәнсе йәшәһен. Һалдаттар килеп кеҫәне, ҡуйынды һәрмәп ҡарай. Әйенгә күҙ төшөрөргә баштары етмәй, малай. Бер заман себен шикелле алдылар мине ҡамап. Үҙең теләп нәрәтәгә килеп индеңме, сабаҡ? Офицерға илтегеҙ тим, гәп атырға ваҡыттар. Берәй ғәмәлгә ярарлыҡ һүҙ әйтеп һалыуым бар. Штабҡа илтәләр, күрәм. Дейеүгә хас бәндәне. Ошо күрәң буларҙың офицер тигәндәре. Доклад яһайым үҙенә. Үлмәҫбай атлы булам. Тау башҡорто тоҡомонан Салауат затлы булам. Икәүҙән икәү ҡалабыҙ. Беребеҙ күҙ, беребеҙ ҡаш. Башҡорт, башҡорт, ул мығырҙай. Ниндәй януарға оҡшаш? Яуапты тапҡыр ҡайтарам. Ғәфү итегеҙ мине. Немец башын ҡырт-ҡырт-ҡыртҡа, ана шул башҡорт инде. Әйлем Рәсәй була. Дауылы, еле лә бар. Һинең бабаң батып үлгән Чөт тигән күле лә бар. Офицер боларынып, көйөп китә шул саҡты. Шым ғына ҡулға төшөрәм, мин дә 2 туҡмаҡты. Тауышты яратмайым тим, ҡиммәт бит һиңә ғүмер. Бына, күрәңме быны? Икебеҙ ҙә көл-күмер. Һин шаянға оҡшайһың ти. Ә мин әйтәм, улаймы ни? Эш бар саҡта шаярырға ыштанһыҙ малаймы ни? Бына һеҙҙе тармар иткәс, илдә байрам, туй булыр. Туй мәлендә шаярырға, уйнарға ла уй булыр. Ә хәҙергә наганыңды өҫтәлгә сығарып ҡуй. Күңелеңә төшөүе бар бер төрлө ҡара уй. Атырмын ти, ә мин әйтәм, ҡиммәт бит һиңә ғүмер. Бына, күрәңме быны? Икебеҙ ҙә көл-күмер. Мирный ваҡыт булһа, бәлки, кәңәштә ҡорор инек. Бер-беребеҙҙе майлап, баллап, өгөтләп торор инек. Үҙең беләң, господин, хәҙер һуғыш заманы. Һәр ерҙә йылдамлыҡ кәрәк, ваҡыт яғы самалы. Аяғын тибеп екерҙе,
қалтырап китте идән. Наганын ырғытып бәрді, ни кәрәк һиңә минән? Сәпсемә тим, я ҡағалыр йәһәннәмдең елдәре. Аңлау кәрәк, тәртә дулап, атты бармы ингәне? Вот шулай, хәзер үҙеңде ҡунаҡҡа алып китәм. Аҙаҡтан маҡтап йөрөрһөң, башҡорт ҡунаҡсыл икән. Йәнәшә сығып китәбеҙ. Бик эре сирттерәбеҙ. Йәнәһе начальник менән постарҙы тикшерәбеҙ. Беҙ үтәбеҙ, һалдаттар сәләмләй тура ҡатып. Тик ай ғына шул сағында ҡалды ҡайҙалыр батып. Һөйләгәндең тамсыһы ла әкиәт түгел ҡоҙа. Бына ул ята, ә үҙем сылғау киптереп торам. Урал батыр тоҡомонан Үлмәҫбай атлы егет, Совет ватанында үҫкән большевик затлы егет.